Не болезни, не паразиты стали причиной поседевших деревьев. Напомним, странную картину обнаружили сотрудники заповедника «Хакасский» при очередном облёте территорий. На границе Усть-Абаканского и Аскизского районов в лесистой местности выделялся огромный побелевший участок. Первая версия: в республике завёлся новый вредитель, который уничтожает лиственные деревья. Специалисты Минприроды выехали на место. Подобраться удалось только по воде. И были удивлены от увиденного. Седина оказалась не что иное, как помёт птиц. В этом рыбном месте обосновалась для гнездования колония бакланов. При обильных осадках белизну на деревьях смоет. А весной появится свежая зелень. Правда, судя по количеству гнёзд, птицам здесь комфортно, а значит, в следующем году ситуация может повториться. К слову, птичий помёт тоже может причинить вред из-за повышенного содержания аммиака в процессе разложения. Он буквально сжигает листву.